1, 2, 3. Historia de la laguna. Ñuqa rimamusaq, ñuqapa sutiy Juliana Siwincha, ñuqa kay historiallata rimaykamusaq Wanka Wanka anexo pata wasimanta. Chaypim qucha kachkan machu machu, chay quchamantas huk runa yachasqa kayla patapi señor 30 años imanchik kara señor, chay señorsi señormansi chayarunchu, señor uywanta michikuq pasakuq, pasakuq soltero kasqa chaymansi pasakutin kutiykananpaqqa almuerzo, cenas listo suyaq, listo suyatinsi ñataq chaynalla ñataq chaynalla imataq chayqa suyawan pitaq kaytaqa ruwan nispan nin hinatinsi kutiykananpaqqa kuyraramun muqu qipanmanta kuyraramuptinsi hamun derecho hinaspansi chay warmiqa quchamanta lluqsiramun ruya qulluyuq yana bayta walliyuq chayaramun quchaman chunaman wasiman hinas chayta pasaykamun chaypi tarirun kuska yachanku apuku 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 hukllaña yachanku uywata mirachinku chaypim kachkan 12 cura 12 animal qhanay animalchikara qalaychapa 12 kachkan hinatin chaypi unayña yachanku uywata mirachispa hinatin chaymantaqa chayna yachachkaspaku maqanakuruspa maqaruspa warmitaqa warmiqa kasqan ripukun llaqtanman locollaña atipakun chay quchamanqa kutikun uywanta watan llapachallan animalta hukninta watan hukninta watan hukninta kachakaykamuchkan watachkan kachakaykamuchkan watachkan chayna chaypi kasqa chaylawllanpi cercallanpi kachkan chay 12 curalqa mana karupichu chaypi 12 cural kachkan 12 cural kachkan chay animalchik tanto chaypaq yacharchi chayllatam masta.